Haldi nú, ræktun líðs og lands. Það eru komin tveir hugulegi menn í sófann til mín, annar ætlar að rækta líðinn og hinn landið. Þetta eru þeir Þórir Örn Jónsson frá Bakkafirði og Ingólfur Jóhannsson frá Skógræktarfélagi Eyfirðinga. Þið hjartanlega velkomnir félagar. Hei, takk. Takk fyrir. Þið eigið það sammerkt félagar að það stendur mikið til þarna helgina 24. júní, eða ekki rétt? Eitthvað þar bil. Eitthvað þar bil, já. 25 og 6. 25 og 6, ok, við getum sest að það. Byrjum á Bakkafirði. Já. Byrjum þar, förum til Bakkafirðar. Förum til Bakkafirðar. Förum til Bakkafirðar, allir á Bakkafest. Allir á Bakkafest. Er það ekki? Jú, það er alveg málið. Ok. Við viljum fá eins marga og mögulega getum. Já. Hinnir, þeir sem nenni ekki stað, þeir verða bara eftir að fara í rjóðrið. Já, nákvæmlega. En hvað erum að vera á Bakkafirði þessa helgi? Herðu, við erum að fara á stað með nýja hátíð. Hún var Já. haldin í fyrsta skipti í fyrra. Hugmyndin var til fyrir 2 árum. Okay. Og var þá til hugmyndum útihátíð á Bakkafirði sem við kýldum á í fyrra með bara sem fór langt fram á væntingum. Það mættu 300 manns á Bakkafirði. Já. Sem mikið með það að búa hann 60 manns. Þannig að þetta er svolítið margföldun í samfélaginu. Já, þetta er eins og myndi mæta 60.000 manns til Akureyrar eða þar? Já, eitthvað svoleiðis. Það er dálítið margt. Þannig að það var bara alveg æðislegt og við fengum æðislegt veður svona að hluta til og skemmtilega tónlistamenn og bara þetta fór langt fram á væntingum Frábært. Og nú bara farið stærra og betra. Já, ég ætla að segja að þú hljótið að reyna að gera enn betur og meira. Við bara tvöfölduðum allt, tvöfölduðum tónlistaratriðin, tvöfölduðum stærðina á tjöldunum og bara erum að vonast til að sjá tvöfaldan mannfjölda líka. Ok, og hvað er í boði? Herru, við erum með, þetta er bara sett á föstudagskvöldinu. Já. Þá koma þeir Svenni Þór og Benni Brynleifs og ætla að halda upp í stöðinni eitthvað fram á kvöld og Einar Höllu tekur síðan við að þeim og sér til þess að enginn fari snemma í háttinn. Já, ok. Og síðan á laugardeginum erum við með bara skemmtilega dagskrá yfir daginn. Við bjóðum upp á hópgöngu í Digranesvita með bjórstoppi og fleira og bjóðum upp á sundlaugapartí og frisbee-mót og fótboltamót og sápumót og alls konar bara fyrir alla aldurshópa. Þetta er skemmtilegt. Og síðan tekur annað tónlistarkvöld við. Hann Einar Ágúst ætlar að mæta klukkan 9 á laugardagskvöldinu og kemur færibandið Sveitabalshljómsveitin sem ég held nú að sé frá Akureyri. Ætla að koma að taka við og enn og aftur sjá til þess að stuðið haldist uppi sem lengst. Já, mér heyrist nú að dagskráin sé alveg þannig að þarna þú þurfur að vera dauðyfli til að láta þig leiðast. Já. það er markmiðið. En við erum svona bara að leita alvöru íslensku sveitapartí og það er lopapeysur og kúrekahattar og bara fjör. Og kannski eins og eitt kaldur, mögulega. Mögulega tveir. Það hljómar eins og fullkomið plan. Já, ég sé ekki hvað getur klikkað. Núna bara biðjum við til Guðs að fá gott veður. En við pöntum helmingi stærra tjaldinni fyrir til að tryggja það ef veður fyrir úrskeiðis það verður ekkert blásið af. Þið erum með plan B alveg tryggt. Já. Gott. Bara þröngt sér til sáttir ef það verður rigning. Já, það er akkurat það sem gerist á svona hátíð. Nákvæmlega. Þú ætlar að dunda þér í rjóðri einhvers staðar? Já, ég ætla að vera svona... Eða í Lundi, líf í Lundi? Örlítið hófstilltar en Þórir, ég veit það þó ekki. Sjáum til. Við erum ég vinn hjá Skógræktarfélagi Eyfirðinga og við eigum svona regnhlífarsamtök sem heita Skógræktarfélag Íslands sem lætur þau bóð út ganga eina helgi á hverju ári að allir undirsátarnir, öll félögin sem í byggðarlögunum kringu landið haldi svona skógardag. Akkurat. Og það ætlum við svo sannarlega að gera hér. Já. Og við hjá Skógræktarfélagi Eyfirðinga ætlum að vera út í Hánesstaðareit í Svarfaðardal. Já. Stutt frá Dalvík. Þar eigum við alveg dásamlega perlu, lítinn skógareit sem að hýsir mikla sögu og mikil tré og við ætlum að miðla henni. Já. Og þessi litli skógareitur hann hefur stækkað alveg gríðarlega undanfarin ár, ekki bara með því að planta trjám, það er kannski minnsti parturinn af því. Já. Það er til dæmis með tilkomu göngubrúar yfir Svarfaðardalsá. Já, akkurat. Þá stækkuðum njótum við fyrirlandsins handanár. Einmitt. Svo eru Dalvíkingar á fullu að græja þar, þannig að það eru komin útivistarstígar sem að tengja okkur þar við. Og þar eru, mertar gönguleiðir á fjöll og svo þegar er komið svona hjarta í dalinn, þá taka bara ferðaþjónustaðalar og bændur við sér og fara svona markaðsetja
sína vörur og sína upplifun já. Svona í gegnum þetta og við ætlum kannski að reyna, kynna þetta svolítið fyrir fólki. Þetta perla sem að fáir vita af og svona, stóra samhengið skiptir þarna máli. Stutt úr Hánestaðareitnum, bara þarna til dæmis yfir í Velli og ýmislegt og margt fleira þarna í nágrenninu. Það bara jarðaber og vínberaklassar stutt undan. Og þið væntanlega liggið á svipari bæn með að verði gott veður. Það væri betra. Við bara pælum ekkert í það. Það alltaf gaman þegar gott veður. Já. Kostirnir við að vera inn í skógi, að það alltaf besta veðrið á svæðinu þar. Já. Ég svo sem alveg búin að sjá það. Þið eru alltaf í skjóli. Já. Það er þannig. Hérna, sko, þetta er náttúrulega dásamlegt framtak og hérna þarft að vekja einmitt athygli á svona perlum sem eru stundum aðeins á nálægt manni, en sömuleiðis líka á náttúrulega, sko, Bakkafjörður er náttúrulega partur af brothættri byggð. Já. Og þetta er svona ykkar, einn af þeim þáttum sem þið eruð að gera til þess að svona bara vekja athygli á Bakkafjörði og segja, hei, komiði. Já. Þetta er svona stærsti þátturinn í okkar verkefni. Við tókum við allri þjónustu á Bakkafirði í fyrra. Já. Tjaldsvæði, veitingastað og gistiheimili. Já. En Bakkafest er klárlega svona stærsta auglýsingin okkar og stærsta verkefni sem við tökum yfir árið. Enda fáum við gríðarlega umfjöllun út af þessa hátíð. Já, það er svona. Og bara það að vera ungt fólk sem flyttur á Bakkafjörð skapar nógu miklu umfjöllun. Við fengum miklu umfjöllun í fyrra bara fyrir að vera ungt fólk að flytja á svona slóðir og bara, það er bara frábært hvað fólk tekur vel í það. Það er náttúrulega bara dásamlegt og veitir ekki af, en það er náttúrulega frábært að stefna túrismannum á svona staði og tannleikum líka heimamönnum til þess að koma og sjá það sem er nálægt manni og kynnast lífinu í kringum sig, en svo náttúrulega hlýtur að þurfa að taka skrefi lengra ef það á að stekka, þú veist, fjölga íbúum. Alveg klárlega. Vantar ekki hús? Það vantar hús, það vantar afþreyingu. Við erum strax að sjá bara mikinn mun bara á einu ári og við erum fullbókuð út sumarið. Íslendingar eru að hrúgast á Bakkafjörðins engins í morgundaginn sem er bara algjör snilld. En nú vantar bara húsnæði og afþreyingu og eitthvað nýtt blóð. Við þurfum fleiri til að koma að taka þátt í þessu með okkur og gera þetta fyrirmyndar áfangastað fyrir bæði heimamenn og ferðamenn. Nákvæmlega, það er takmarkið, en við byrjum með þessu. Það er rammíslensk útihátíð í vændum hérna á Bakkafirði, Bakkafest. Gangið vel með hana. Og þau sem nenni ekki að hérna hjóla af stað til Bakkafirðar, þá getum við farið í Hánestaðareit og haft það huggulegt og kynnst ýmsu. Þar er mikil saga og margt að sjá. Já. Og ef menn vilja fara, þú veist, lengra til hægri, það eru fleiri skógræktarfélög á svæðinu. Ég er til dæmis spennt á skógræktarfélag Suður-Þingeyinga. Þar er hún Agnes, vinkona mín, formaður félagsins þar. Hún ætlar að vera í Fosselsskógi og þar er kannski bara svona sama í gangi og þarna og út með ferði. Þannig að hérna komið enn til og faðmið tré. Það er hérna vanmetin auðlind. Já. Við skulum faðmast þessa helgi, annarkvort tré eða fólk. Eða næsta mann bara. Já, akkurat. Gott, herði, piltar, gangi ykkur vel og góða gleði að þessum hátíðum ykkar. Takk hérlega fyrir okkur. Og það held ég nú. Við segjum svo hugurum að komið smá auglýsingar, svo sjáumst við.